Mwalishiba ati kwalibako fimo ifintu ifyo tamwaishiba ifyo balemikala pa nsambu kuli aba bafuminepo, ubuteko bafuminepo. Eco nalandile ifyo ninshi the enemy of PF is PF. Ba PF bene fye baleonaula icipani, bebikamo na bantu bambi ate balatoba icipani. No, ndekonkanyapo ukulanda, the enemy of PF is PF. And kuma ministers abafuminepo, ama former ministers, lelo ndefwa ukulandako, twalimwene fyo balecita mwe bena Zambia. Balungu ubutungulushi bwabo twalyambile no musambashi chama America after twalusa ama election. Ifwe tulefwa PF ikonkanyepo, tulefwa ukuya ku general conference. Mwalimwene fyo twambile ukushinguluka no musambashi, twalife banga batatu na ulya three steps behind, not filalanda ati go ahead. Ulya grassroot media three steps behind, ilalanda ati ni ahead, no, ni behind. So ifwe twambile n'oyu musambashi, yala twalenda baletumula kwachituli fipuba eta twasambilila baji. Finshi fyachitike pa 24 October last year? Twali batuse mbindi ukubachita echibi, abasambilila abafwala amasuti, ama lawyers babena bena George Chisanga Makebizu balifula ukutontonkanya, bushe finshi filechitika pa 24 October? Tabaishibe mathematics twalebomfya, nangula formula, nangula time graph tabaishibe. Kai balanda ati fwe tatwasambilila, but besa mukudabwa. That's why tulesokela ba ECA, wati ba ECA, be careful what you are doing, be careful what you are saying. Politics te ku change. Twalimona ifyachitike mu chipani cha PF kunumoku. Mwe bena Zambia, abantu balelanda okwe bati balungu balipo bwino kuchita Hakainde Hichilema. Sure, honestly speaking, mwe bena Zambia, one Zambia, one nation, one Zambia, one nation, one nation. Pali leji nakisenda na kaleji ati ndefo kulanda apatapo abati uyu muntu wakwisa wakwisa tubomfya lejinga ili leji yanji ninafuma kwa mabumba kubwa ushikula ni muntu wapula. But efo ndapilo pali aba ba politician ndemo nabali mu PF ni bitterness, hatred, tribal remarks, no direction, only bitterness. Balefila okweba abena Zambia ofu bakesa achita balelanda fye pa muntu ukubapela chane nangu kubapela enshila kabiyeni mulandeko oku tumona fu mukesa eba abantu bamukulanda munabo echunzu. What type of leadership? Politics, Ukubeba tikabiyeni kulwapula babapela permission bamukulanda pamunabo kuya kuchitahoni ama civil servant. No, tefa tulefwaya umunabo taba taba social tabeba kwa fili fyonse abatambafi. Instead bamupele fe chance. Echo ndelandile fe nimbona ama PF 100%, but nimbona tikuli ulupata muli ba opposition etreti tabakwete message balai babena Zambia bene chilipofye kona ulo munabo nomba na ifwe natukana ifwe target ni ECL natwambe mbindi party 5 nganalanda ati the enemy of PF is PF. Nishina mwishiba mwebene part 1 yalipita kale, part 2 yalipita kale, part 4 iyi nomba part 5 slogan yesu ni target ni ECL. And ndefo kuoninga bonse abama former ministers abalekonka Lungu bachenjele nofu balechita Nakachinda Emmanuel Mwamba na bena baleke filofu balechita. Nakachinda ni distura mwalishiwa bonse mumwe mu Zambia mwe na Zambia fwaba. Nakachinda una wile mwe mti nani utaishwa Nakachinda balungu bali mubomfyo kona ula imwe mti uyo Emmanuel Mwamba au na wile bachiluba nani utaishi. We are on the ground and tulefo kwishi bafwebe na Zambia nali kwa tensambu ile Instagram FBI kwali bakweda shoro na ishi bolo mwali mitamwaisha because I'm on the ground no munandu. Mwalishi wakweba ati ama filling station mumono mungu abengi bali mu bashia udani ababere ma former ministers. Na alabipera kwa example kulanga mwali yako kwa Apex number 12 ni famu y'abana tulefo kwishi babalungu bebe chalo pali la famu yabakula kwa Apex number 12. And tulefo kwishi ba ECAO ila ngucha filling station. And ama filling station tumona kula ku Selenje kumpika kwisa. We are on the ground twaliendapo. Twalifika ko kumfuwa konse kuda fyonse twalishiba fyaletitika. Nomba enough is enough. Apano mara twalambo kulanda. Lero tabatutina because twasambirira. No, ichisungu tachishita bunga. Ile nalikana sana. Ichisungu chiwa ama jacket bantu twali batusembi nikupa pocket chipani. Abasambirira bene makebi zulu. Bajira bari kwisa bari tabakwete ichipani. Ichipani chiri kubena chabinga sampa. Ala leteni mwe bantu bakwalisa. Nga mwaku ku Eastern Province uko. Kwali impiya isho twaleumfwa ku CD, ku RDA 13 billion, 13 million shaya kwi? Tulefwaya ukwishiba shilya impiya pa buteko bwafuminepo, 13 million yaya kwisa? And mine ya ku Mpetauke ilya na ku Lundazi, tulefwaya ukwishiba yabaleta shani operate. Apa nomba natwamba ukulanda filaba ati Mr. Ground on the ground, tuli pa ground, natwamba ukulanda. Ma radio station, monse ma TV station na namba ndi mwalasenda mukaletwita fye. Ifwe target nomba ECL. Aba bonse aba mulemona abena Nakacinda ba chabe chabe. Ifwe nifwe ba big politician in Zambia. Like ine Mr. Ground FBI, I'm a big politician and I will not allow Lungu kubwera kuti destroy ichalo. Because nalimona ubutungulushi bwa ba Lungu. I'm a PF 100%. Ba UPND nga babomba file banatasha nga babombe fya mano. Because nalemona ama retirees ba PF baleshupa ama retirees aba balipila ni banani. Eh? Ba farmer ba farmer baba ku. Balabaleshupa ba PF ba farmer aba bapele mpya ni banani. So efintu filo kwamba kumonapo NAPSA abantu balebula mpya balepela ama slay queen. Makada kula endalama. But bena babaisapo babula NAPSA bapelako omuntu alyako. Ku Copper Belt province kwene ndikala Copper Belt abaisele migodi ni banani bushe ni ba UPN ni ba UPF. Bamupani bashele na chimashini chimo chiroda chija kumufulira kula kuni Mabeta MP wesikula. Nalesambira yaona Mabeta. Kubwaichi. So kudya kumufulira bashele na chimashini chimo chiroda chimo pa underground. But ba UPN baisula manyira balitashapo aba mukukuru zero. And ku KCM ko balisele KCM abaibusha KCM ni banani. Shaft kulwanshoko ni banani baisula. Lero bene chibalipo fe ni bitterness, tribal remarks. It's not good tavyatwafu filya. Kweba abantu fo mukesa. That's why nendandile pamwe na Mr. Ground 2026. Takulira mweba muchingereza at window of change. Takuli. Nomba myebe kunomba kufiputula fimo fimo ofo indalama shaluba. Defwa myebe. Twali ama filling station at Chilanda Point. Chagwarum filling station ku Chilenje kwa yabo ko ku Kamwalo ko and then ku kwa JK kulya. Kulya ama filling station. Fyonse fo trofo kwishiba. And then ama containers yala alepita iligo kuna konde aya salaula. Twalishiba abali mu lili lyashi. And trofo kwishiba ifya enda aya ma companies ipale ma Tanzania ni balabalela ninga abalesenda manganese kulwapula ku Central Province, tulefo kwishiba abale batumani banani and mukula 3 and futi ndefo kwishiba inkongole sha kumamba 300 million, 300 million US dollar shaya kwi. Enough is enough. Tulefo nombo kwambo kweba abantu bantu limbe bamona chimbi ifwe tatwakwata mano. My job is very simple. Target ni isi wene shili muntu wako bachansha nafuma kulwapula. Ero file fipe mbabalera ndana muli ba mausampa nati no, ichi shiwikete titila mufutule tuleya. Ibwikalisha tulile chirundu. Akamuti wikete batulopwera kwembwa. Tetiyo kuli akamuti kambi. Ifwe target ni ECL. Bantu twali mwenofu baletungulula ekyalo. Kabola basa ero mwali mufire endalama shaliko 500 million. Eh? National debt yonse shindalama nga mwapenda yonse totelepera 16.5 billion US dollars. Ubuteko bwafuminepo eshimpya shaya kwi. Tulefo kwishiba ishindalama. Because bena abachilipo fe ni etre tabalele abantu bakesa tarangwa toke since bale ba UPND na baleta CDF ifwe nga twasa kesa chitefu bene che balipo fe kula shauta bana bama politics mu fililo mu ma churches tuleze fe mfa abasata apa na bambo kuchita insights abantu kwa ati imwe mukaina ligalya shuwa ese twa print fe fitenge fya black na ma t-shirt asuma bapele abantu Nakachinda apa media ati bonse muipeka ni musana ligalya and Nakachinda imano mwamba stop this nonsense. Tulekulolesha fe tulekutamba fe tulekutuse mbindi, no one above the law. Umulandu olo mulandu tawubola balungu ebailandile fyo namukwata freedom nokwenda mulende umunabo bale mupuloka Copper Belt uko ine naikalako alefumina pamutenge amalaiko bullet kuchingola kulya ukutuma abantu kuya kung'anda kuyanya nokulya fyakulya fyonse fyo tabamona bena but fyonse fyo twalisunga. Enough is enough. Balungu, be careful what you are doing and I'm going to report you nga mwakonkanyako because tamwakwata immunity, tamukwata immunity. Balungu mwilabepo nabantu ati ndira immunity zero. We are going to jail nga mulemona kwati limbi ama politics ni ku church mwambo kula lwelu mule ku jail ku chifungo and mwabalera ndati Balungu the father of tapaba father of the nation, only the Kaunda, only the Kaunda, not if balera ndati Balungu is the father of the nation. No, fyabofi only the Kaunda keke. So belamicita intimidate. Ba police, do your job. No one above the law. Elo baikete church, why tatwaimine fwe fwe babemba ati eh shanchani, but apa today baikaka Chitotela, baikata Chitotela na Chilangwa nabemba. Ninshi twakwatila problem fwe babemba? Amwe bemba nomba kupata fye umuntu uleteke chala because mutonga. It's not good. Nga nalanda tula ni UPND, tene UPND. Mbukinga fye motoka from Palandala na isapa. Nga ni UPND nga nakwata Hilux. Eh? Umunabo alebomba ine CDF nimbona ama constituency abaleshita ama tractor like kumufunda kula kuli ama MPs batatu. Nabashita ama grader abena mabeta bonse bala bafilebomba CDF ile ama tractor alelima abantu balelima. Nga tamukwete ifya kuchita go kumushimye mulime. Kubombesha fye not kulapenta abanenu. And imwe mwe balelanda mwe baletataka ama MPs wa PF mwe ama MPs wa natumisha bena nakachinda. MP nga alikwata ensangu yakuya kuli president tekwanisha joina UPND. Yalipo ama politics ya ndoti na imwe. Ino nshita kuba Zambia one nation. Tekwanga nasangwa na banishi na joina UPND. Amwe PF kubatasha pafu balebomba People's Alliance kubatasha. Inomba ino nshita uyu mungantu ngasangwa na ba president na joina. Robert Chabinga kuna contact na joina. Bambiro kupenta Sampa. Sampa iko fe population imo ati ni UPND. It's not good. Twalikwata obwafya. Iso tuchinje twilakwata echimupashi chakowela. Apo cho tulefwa kuwamye chalo cha Zambia. Kenshita ama politics lande muna bakala ba door to door. And ba UPND, ba PF mwabasenda ngamani. Why? Why mwasendera ba UPND nga ba PF ngama yegishuwa mule basunga ati litobeke lini? Politics are careful. Salapukeni ba UPND, ama PF 100%. Mwalimu ishiba imano mwambo fwaba. Mwalimu ishiba imano mwambo fwaba. So if nga mwala basenda mwala mwana mwebele because kundola kula kuli mayor umishupile sana. Thank you, thank you. Abura ama politics abika mu council. Fyala bombeka shani. Bale mipenta ba UPND ati ama booth bale toba kansha ule bomfya fila fonse fila. If we are on the ground, target ni ECL and tatwa batitala wa ECL kusatita destroy chalo and balungu tabali na eligible. Fyabufi. Bera mi bepolo kwa pati balungu tibabera keti babere from 2021 to 20 to 2015 to 2021. Banga abantu abalekoma na masembe mufiliro. Banga abantu abaleumana ku makoti. Bali pakoti bale nobwa baleshana bale kufana nefya badokasi. Imwe lelo mulefu akwe bale bule mpya bale flash okulawo cha 100 kwata tamamu na kwa video zake. Ngana alanda ati ndomo ati UPN, it's not good. So ocho tulefu hapa one Zambia one nation. Tuleta shaba president baleta i free education. Ile ya mwana beneficiary. Ndasa just tapo nangu ni impia na twala kuskuru no. Nda kuskuru mwalimu anapona uniform hapa ndiye tika grade 11 hapa so. Only fe book na uniform na fuala. Simple. Bera mipango ya free education taibomba ila bomba nsamja patu watuka secondary school. Muchambishi. Ma ba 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 bana nkani twa kwata ba headmaster ni ba doctor Maplanga ni mwalimu mfa twaluka secondary school. So efo ndefo kulanda one Zambia one nation. Intimidation baleta ba opposition na kulata intimidate ama civil servant tafya twafwe. Kweba abantu fo tukesa chita. And not kwata information wabo batumire ku USA, ku USA. Obo batuma kuli abe na propaganda. Ukwati bakese chitaka ma election. We are on the ground. Twalibesho batumuka mtireno kwisa chitaka system ya ICZ. Twalipata yo information because inene mu Mr. Ground FBI. So kula kwinde bali kulya. Ndekwata information. Ndaboneka fino fino bati ndatuse mbindu bisana. Obo bisana. Nako na misha. So enough is enough. Balungu, be careful what you are doing. Twalimona abantu ofu bachulire muri kino kyalo. Tapale fu mwagombere bachiranda apo kwe bati ifinto fo fyali muri rupia banda nefo fu mwafisangire nefo filipali nomba nafupusana. Busho bunga fo bwali muyu ni pio fo buli lero. No, but bena bantu fo ni hatred. We are coming for you. Balungu tuleisa. Yes. I think he thank But you saw that. Yeah. Nako na misha. Yeah. Bati, katusha mabattery wako, ati ni energizer. Energizer battery in his mouth. Kwena ine mwalipo kushiba na lishibiko ekyalo kyonse na mbire muri baisieo kubasapota heart. Heart ngaisa ku airport na leba fya pepe. Chiri muntu wakwangala kibata confirm biba chiti mukuru kwa ku Northern Province. Nebo ni nebo chama America ino nshitande kwa big politician in Zambia chama America CIA. Mwalishiba amashina abo CIA. Tatuli bantu bakwangala kutulembe milandu muri kimwe cyabo. So ine cyo ninga kutukira kongo kumyeba kuchakweba ki kutasho ubutungurushi kwa president uleteke cyaro okumono kweba ki byo kwali fyo kupasa pali ila time ashire kutukira pali peace. Peace is very important muli cino calo. Inga ifyaishilecitika nga nifi, nga cakuba ati kateka tanyantukilemo, bantu kwaliba ukufwa mu nshila isho tamwishibe, nga balitukonka door to door, ukulalwa one by one. Lelo umulandu wakwa kateka akwata umutende, aisabika peace ku calo, capitalism yabwela. Lelo pali lelo ifyo tulelanda, peace ili mu station muleya pala pali ba Uncle Emma, mu station mulya, ba Austin palya, bacite intercity, muye kuli Matawa, kuli Father kulya, mwana musange peace na ba ma drivers ifyo babikile, e mutende tulelanda. So tuleti kateka uyu ali bwino pa mulandu wa mutende weka weka. Pantu ubunga twalanda ukuti mutende nga takuli, nga bwabwela lelo olo tulebutauka, ninshi ubwali bwino ubo tulekabila ukuletwali? Answer is no. So ico tulelanda fye cakuti peace is very important. Kateka walibomba. Ninebo big politician cha mu America. Ine ndefwaya ukumyeba kumwe bena Zambia, ndefwaya ukweba kwa ma political parties like Membe. Membe eshibe fyalecita ama politics. Ba Lungu ebashulile Post newspaper yakwe kushula, baimba ama mashini, babula na bakashi bakwe abateka pa tarmac. Lelo ali close na ba ECL. Lelo onse politician ukaba close na ba ECL, tuli nankwe nankwe apa. Ukumona ukweba takabepo abena Zambia. Pantu ba ECL nabafisamina kuti ma political parties nangu tutatu nangu tuli 4. More information about ECL fo bashike mu chino chabo. So ine ndefwaya ukumya mwena Zambia ba Membe. Lekeni fye mulecita. Nga chakweba tamulebomba na ECL, umuntu mwimike ku Kawamboko. Afumine kwi? Afumine ku chipani cha PF. Tamwaba pa ground, tamupanga ma structures. Mutinamine mu ma structure abe na ECL. Ulyo muntu wiminine kulya. Chimono kwati nabapusana munina na munina. Uyu munina atila na support SP. Uyu munina atila ukuchipo walanda na support SP. Na ine ntungilile chipani cha nanya cha UPN. Therefore kuchita sure bena Kawambwa uko kuwapula. Inshita ya kusala ba opposition kwe batiwa bakaleta okuya nshita kwaba. Nebo twe kumira totally failed kusala opposition ya chakaleta okuya ntanshi. Lolesha CDF ifile chitika. Mu ama MP aba aba cross na ECL development ya CDF taile bomba. So ko kuwapula nga kwamba kula iposele chitoka cho tusale opposition men. Tapali mukabwela pofu. Remember kasama kula kwali ba councillor Mulukasha muri omwapasa uyu nani kale councillor wa ba SP. Nifinshi fichitika. Totally failed imisebo nkani kopera kuli. So cho tulelanda saleni umuntu uyo wingafwa government uli close no buteko. Mayor ulefwa ikwa kula umuntu ali close no buteko noti ba membe uyo mayor mano ta yapusene na ECL uyo basendele uyo lupo wa PF atemine pali ba membe. Era muiposele mishita kulwa pula ndemi yole cha America. Bakalaba. Ni mwe ale punda pa penyo kwe bati ba PF mulepona mwale umana na ba nani ba Davis mwe. Ati mulepona ni mwe mwalelanda pa mija mashipo ya. Lero ni mwe muli close na ba ECL. Lero abena Zambia kuti ba mimona shani bakalaba mwe balepunda kuti ECL too much corruption. Yona kuti kama chipani cha PF muna ndi wa too much corruption. Lero muli close na ECL. Twali mone fya chitike ku wa block mwe kusamfi. Lero intungulushi nayo echibipireko chakwe bati information ile fuma bwino bwino kuli ba ECL kumono kwa tifyo balechita fintu ifishile londoloka. Balepunda kuti plan B, plan B yali pisa pama fake judges. Yes. Ama fake judges bali perenda la mensho bafumisha ba ECL ukuba pero kuti bakachite lu ukuti Lungu ali eligible 2026. Yep. I am aware. More information about you ECL. Inacho nani ndo target mo ba ECL mula ndushita tefo kurufye chalo. PF te yabalupwa yemu lweni mo ba ECL hao. PF ya muntu onso ingemini na ngarita. Amasoko ya byale kuli ba Maus Bwana Sampa. Ba Maus Bwana Sampa very careful mufe mulechita. More information about pali buli obushiko mwele kana fake bishop oko kuna kubaule. Abashere pansi tabayingile mukati. Fishi fyachitike. Maus Bwana Sampa pali poko tusaka twandala mana kuusa ube. Akupuka abwera ambo ukuchita faji abantu achita faji chabinga pa leader of opposition from there achita point Kampamba Mulenga mwe batu webere kuti ni illegal mwakwete illegal convention mwe na Zambia kuti mwatonto mashani fwe bali chitire illegal Maus Bwana Sampa pata point Kampamba Mulenga pa leader of opposition yakwa chabinga bambo kutoka bena mundu bile bena manu mwamba kwali befintu vya musango ifi. So ifo fyo tulemya fya kwe bati ba Maus Bwana Sampa more information ifo mwa t-shirt pancha PF kuli ba ECL ba ECL mwali tukanyo kubwekerako ile nshile meleka ba Maus ukusende chipali kutwa kuli ba PF wa kutwa kuli ba Lungu ba Lungu yali kwa mu game ifo twali bebero kutrefo kwa new convention kukabwe bali filiwe ile convention ya tiki mwatwa kukuru Imbindi part 1 mwali chitro kukabwe 2014 muilaba ama video ni kwata I'm on the ground if yachitike kula kukabwe. Iminga na tomwa umine Sampa uli Sampa ali michie pene. Yo Sampa ke saba next time nikabayo. So ine ico ndefwaya ukumyebako cakweba ati iyi mbindi yaishile citika pa 24 mulanda ukuti iyo yali ni illegal, te illegal. Ilya ni full time pa mulandu wa kweba ati imwe mwaishile sumina fye natumilasa aya pamono. Ine ico ndefwaya ukumyebako again mwe bena Zambia, mube careful kuli uyu muntu ECL. Icalo nga cakuba cikusuminisha ECL cikaba ku mulilo. Ba Carter bafisama fye bambi bali mu fyalo after kwaba ma election balebwela mu calo cabo ca Zambia. Law enforcement ya calo ishibeni ifyo mulecita pa ground. Politics te fyongo, politics te lubuli mu cino calo. Ico tulefwaya ni peace, umutende ubeko. Ba ECL bena natukana ukupapa ballot paper. Tapali na judge uli onse mu cino calo ukarulinga ati Lungu ali eligible. Mwibepa abantu mwe bena Zambia. Moneni abantu ubwingi baliminine abali 9. Fimposa fyonse ifya ntungulushi. Nani intungulushi yalandilepo ukweba ati yo ukubwela kwa kwa Lungu kuli bad? Bonse batota fye Lungu nabwela. Baile bapela utusaka twa ndalama ku baule ku nani ku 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 nani kale kula kwa Ibex. Ba ba bonse bakambwila tulelanda umupashi wabo ube bwino bwino ukumona ati bapole bwino bwino bamone ifyo bengaba. Lelo ico ndelandapo ca kutila bulya ubutungulushi baiminine nga ba member aba cipani ca PF kuba nga ba leader ba kweba ati bu president bakwate. Bali no kupeela icishinka ku calo ukumona ukweba ati pafuma president umo wa cishinka. So mwe bena Zambia, icipani ca PF calipokwa, cili mu minwe ya bena Chabinga, no tatwishibe ifilecitika pa mulandu wa kwati tulande ilyashi ilingi imilandu bena Sampa bali kutusha ku koti bwangu mu kampampa ilyo babwene ukweba ati icipani capelwa kuli Chabinga. Yeah. Thank you very much. I'd like to say something else. Yeah, I think. I'd like to say something else to finish off. To finish off. Okay. One minute. Okay, no problem. We shall give the chair a 1 minute to Just speak. wind up. Wind up. Then maybe no questions? No. No questions? Come for questions. Yeah. Maybe we can just allow chair 1 or 2. Okay. Yeah. Okay. Thank you very much. I'd like to thank everyone for the emotion and for the honesty. I'd like to remind people that HH Mpaka 2031 is a people's alliance of all colors, all creeds, all tribes, man, woman, all religions. If you have the same dream as we have for peace, please join us, because we will not be dragged into tribalism. And this one's a Chewa, this one's a what. That is completely out. We're all Zambians. We all eat bunga. Yeah, kabwali. We are Zambians. So please, ECL, enough is enough. On the 6th of December, judgment comes for your eligibility. Please don't make noise either way. If you win, good luck to you. If you don't, don't start trying to destabilize the country, because we will take you to court as an alliance. We will take you to court. So I want you to remember this face. We will take you to court. You'll stop the dissension, the tribalism, the nonsense of the so-called JJ abduction, all that nonsense has to stop. Retire, Bwana. Take your money, enjoy it. We've got people to feed in this El Nino time. We have no time to waste on you, Bwana, please. Thank you very much. Thank you. Yeah. Thank you very much. I think.